Just like the way I dey tell you, I bring myself so that let me come and hear from you, so that I'll bring my mama and papa. Seriously, I love Esther. I want Esther to be my own wife. Wey I go dey see, wey dey go dey give me joy. So that's why I say make I come meet you. Anything wey me and you talk, I go carry the talk go tell my mama and papa for house. Say, see wetin we talk, so that you go know your plan, you and them, so that at least they'll come and see you and the other people, so that you will discuss if, and then we can fix the day that we are going to finally agree that yes, I do. Because seriously, I don't want the relationship wey go carry long time like that. I no too like am. Seriously, I want to marry Esther. Yeah. Thank you, my pikin. Thank you, ma. But Esther love you? Yes, because when I asked her, she said yes, she like me. She even say yes, she love me. Yeah. You know say na which work ma sef you dey do? Mama, you know say even though I go tell, I no go know the company, the name of the company, but you know say Mama, you. Yeah. As you say you wan marry Esther, me ma, I like am, but me I want to make you hold my pikin well well o. Because you know say since wey I get belle, wey I go born her, na him the papa no dey. She tell me. The time the papa just go, I just dey cry every day. Now, if you no go hold Esther well, how I go do? Mama, don't worry. I go hold Esther well well, because Esther na the wife wey me I see say I go fit marry. I go make sure say I put joy for your belle. Hey. Your stomach go wide. Chai! Thank you. As you say so, my heart just dey do me one kind. Be like say una don finish. Hey, yeah, Mama. Thank you, Mama. She love me, but wetin me I dey contemplate, I dey try to see say whether she go agree, whether she no go. Belle, so e go dey. Esti. Mama, me, I wan go fetch water. Esti, Esti, Esti. You no see this one? I don see am. Wetin I wan carry am do? I wan go fetch water. You no wait for am? Me, I no fit marry this person. I no fit marry this guy. Ah, see how this guy black. How I wan marry this kind person? See how this guy black like monkey. How I wan marry this guy? Me, my one na Chowo I want to. Ah, me na Chowo I want. Na Chowo I wan marry. I no fit marry this guy. Who be Chowo again, Esther? Me, I don tell you say na Chowo I wan marry. I no fit marry this guy o, Mama. I no fit marry this guy. Who be Chowo again? Me na Chowo I want. Na Chowo. Mama. Esther, come. Mama, what? Ah. See how Esther just waka leave me for here. Ah. Mama, abeg, eh? If Esther come back, try to talk to her, abeg. Who be Chowo? Mama, no, I no know now. But you say this girl like you. Mama, abeg, eh? If she come back, try to talk to her for me, abeg. Eh? Try to convince her, eh? So that make she agree say she go marry me. I love Esther well. In fact, I think. My pikin, no worry. No worry. Mama, una well done o. Bro, who dey tell bro? No be this guy wey my sister dey tell me say she. Mama, why you come sit down with this guy now? No be this guy wey Esther dey tell me say she no wan see am again. This boy. This boy. Abeg, no dey bro me. Dem tell you say dem no wan see you for this house. Wetin carry you come again? Me na guy man. Abeg, your wahala don too much. Esther say she no want you. She want person wey dey come from America. Why you dey do like this? This boy no good, ba. Mom, see why you dey do like this? Why you go allow this guy come enter this house come sit down again? Me, I see somebody come. Na wetin this boy do? Mommy, forget. This guy no get doings. Esther tell you say na Chowu she wan marry. You no go know Achowu. I say abeg, comot for this house. Wait. The guy comot before I enter o. Ah. If I come back now, you no go like my movement. I dey tell you. Eh, Mama, Mama, it's okay. It's okay. Abeg, Mama, try to talk to Esther. Maybe I fit come back tomorrow. I will come back. Mama, this guy still dey this house. See, I go do anyhow for this house, so I no get joy as I dey see you. Carry yourself comot here. Abeg, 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 come from this house. See as you black. You black, you dey carry black bag enter this house. You wan come spoil our house with bad luck. Mom, see why you dey do like this? No be me o, na the boy come. Ah, him carry himself come wetin? He like your sister now. Like who sister? Mom, see, you no go know Atohu. You no go. Atohu na fine boy. Atohu na Americana. This guy wey black like wetin? Why go carry this guy enter this house? Na bad luck. Atohu na Americana. If he enter here now, Mom, see, una no go sit down dey gist. Na motor him go carry come ride enter this house, carry you put inside, go as in supermarket, go shopping. Mom, see, why you wan carry bad luck come spoil our house? I go dey waka like. Oh, so now you too dey get joy if dem call Americana now, but you wan call and carry. Me, I know. See as this guy dark. As I enter this house, I no fit see am well sef. So though, my name is Rock. Yeah. But my friends around call me Chohu. I don't know if you've heard of that before. Not really. Alright. There's something I want you to do for me. I just came into town a couple of days, like 3 days ago. Wow. And around this vicinity, actually, I didn't see any beautiful girl like you. Yeah, you know, somebody. Thanks for the compliment, though. Welcome. Well, I like you. Wow, thank you. I think maybe that's an understatement, though. I love you. Wow, yeah. Just like that, you love me? It's not just like that. I've seen the perfect, so. Wow, though it's not bad. Sure. So love is not a crime. Really? I didn't ask you your name. I'll just carry it out. I'll carry it away, sorry. Anyway, by your beauty. So I forgot to ask you your name. So what's the name? Oh, my name is just two-letter words. Okay. Just MJ. Wow. That's like MJ. But that's not Michael Jackson. Like, Joe, Joe, who is this girl? Who is she? I don't know you. Who are you? You don't know me, Joe. What's this thing? Like, I don't know this girl. You don't know me. You say you don't know me, Joe. I don't know you. Can you just stop? Can you just stop? Joe, you say you don't know me. Listen, I don't know you. You don't know me. Can you just let me be? His wife to be. No! My wife to be how? Listen, I don't love you. I don't love you. Just go. Hey, Joe, Jesus. I don't know you. I'm his wife to be. I'm his wife to be. Wow. And you say you don't know me, Joe. Like, are you okay? So you have been wasting my time, Joe. You say you don't know me. Why? You say you don't know me. I don't know you. I don't love you. You don't know me. Of course. You don't know me, Joe. What the? What the fuck? What is wrong with this girl? Are you okay? You don't know me. My mother will hear this. Okay, can you just go? I don't love you. Who are you? My mother will see this. I don't love you. Go away. So, mommy, hear the name. Him name na Achohu. As in, when you hear this name, Achohu, you know say the guy get doings. Him doings full everywhere. For where? I no see. I no even know am. Mommy, this one dey come in the afternoon, una don go work. Ah, na we know am. Achohu na American boy. This guy get doings. I no know am. I no know am. This guy get doings. Ah. Esther, na wetin happen? Achohu. Achohu die. Achohu do wetin? Achohu, Achohu, Achohu. Eh, Achohu wetin? He no go marry me again, Mama. Achohu do wetin? Say no go marry you. Oh. Achohu no go marry you. Finish am with Achohu. Achohu must marry you. You go finish am with Achohu. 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 No. He say no like me again. The American guy wey we dey proud of. The guy wey. Na wetin I tell you? No, Achohu, me and you go finish am. Final. Achohu wan kill you. My pikin. You see ba, I tell you say make you dey pray every day. You see. Okay, sorry, sorry, my pikin.